अपनी वतन को आज़ाद करेंगे, है अरमान रोहिंग्या भाइयों। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong. Aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja óilde 3 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore ARSA dé Mog bagir dormiyanor mazé din bodin lorai ódde inor babote, ar yar babote Bangladecót zibá niki Ingila Prime Minister Tarik Zia accíl, zibá niki Khaleda Ziar fua, ibár babote onora ibá ki hoiyé dé kissú añára zeddúr fari eddúr hoiyúm. Ar yar babote kissú bidecór hóbor loi óliyo onorar muúntu aijja arekbar házir óiyi. Foila sátor mazé ziín niki Ingila Arkanor bútore becá beci Ingila Mog bagiye Rohingya koumore genocide goijjé, ar Ingila 2017, 2012 lóti military hókumote Ingila Rohingyare genocide gorá cúru gorí diyé, kuf goijjé, ódede Bormar hókumote goijjé dé ódede, ziín niki Ingila Mog ókkol asé dé asé, ítara loi miliyóre Rohingya koumor azadire, yadgarire forai féler, Arkanottún házai féler, Arkanottún mari féler, ar ódede ziín niki Ingila Mog zingila, ódede Bormayo Ingila, Bormayo saitó buli Rohingyare decóitta buli hoi mani loi faitto, kintu íte Mog ónor zoriya, íte añárare din bodin, ar ziín niki Bangali lumi hoi zibá niki dhaker, ibár mazé íte hono e decóitta Arkanor noó, íte Arkanor noó baade yó, ar íte oinno decór Naypyidaw Bormar Rengumor óileyo, kintu íte añárare Bangali lumi hoi dhaker dé yíanor mazé añárattún becá beci Ingila hínsa lager, gairot lager, añárar koum e decóitta nagoriti ói baade añárare Bangali lumi hoiyóre dhaker dé yían dase añára beggúlune Rohingyar zedún niki student ókkol asé, itarar torfóttu yían sual gorédde, añárare Bangali kiyólla hoódde, ar añárare Bangladecór mazé aiccé dé ítara añárare Rohingya buli hoiyóre nam tuaiyé, ar añárare Moge Bangali lumi hoiyóre nam tuadde, yían lofzó ibá hontún aiccé, yían añárar torfóttun Bormar hókumotoré sual goijjúm, ar tuáñra kiyólla añárare Bangali lumi hoiyóre kiyólla dhakódde, yían añárattún, tuáñrattún yían añárare Rohingya koumore zanai diya foribó. Zodi zanai nofaródde ói tákile, tuáñrattún añárar hók diya foribó, noóile añárar right diya foribó, noóile tuáñra añárare genocide goijjó dé yían tuáñrattú furafuri sáñza háza foribó. Eén hoiyé dase añárar Rohingya youthor báiyainde Ingila Bormare attack goríyore hotá hoódde yían añárattún becá beci duniyar midiyar mazé tuli dóron za. Ar yar babote ziín niki Ingila Bormar hókumote yá zibá niki Ingila Arkanor bútore góliyoré, ar becá beci Ingila Cinar force ókkol becá beci Arkanot gólibolla, Mogore maribolla, furafur 4-5 dinor bútore Cinaye dase Ingila Bormar Mogore Ingila maribolla furi, ar ítara becá beci Ingila toiyari loiyé, ar ítara becá beci kucíc gorér aró, ar yían zibá niki Ingila Pauk Ticcók mazé military ókkole, ar Ingila Cinar force ókkolor gáñthi ókkol alada goríyore Ingila becá beci zaga ókkolor mazé baner hoódde yíano zanai giyé. Ar Ingila becá beci kiyólla hoilé military hoódde íbaye Rohingya genocide gorí, ar Mogore bore, ar ítara nize baze Mog hodún ziín niki Ingila Nepalottú Indiattú Mog aníyore, ar ítarare nize baze ítara nize Mogore nizor dec ekkán eri diyore giyégoi. Hókumot mane din bodin ítara hoódde, añára zodi zaigoi, tuáñra yó Rohingyare aní nofaribá, añára zodi notákile Rohingyare aníbo honnúa. Eén hoiyóre dase ítara fanot loiyóre Mog ókkolore ar decóre ar ítara nize baze gosá di giyégoi. Yíanolla buli Rohingya ehón azadi faite, nizor decót firi zaite becá beci muckil ói giyégoi. Ebolla duniyai hoódde ei Bormar hókumot notónor zoriya Rohingyare repatriation goráite becá beci muckil ói giyégoi. Ar ehón zibá niki Arkanor bútore Mog bagi ókkole ziín niki zaga ókkol kobza goijjé dé asé, ítarare Rohingya ókkolore ítarar hátor mazé diya nozaibó. Kiyólla diya nozaibó? Ítarar Bormar hókumot noó. Ítara hodún cóntaras, terrorist. Ar ítara rulor mazé nái dé, kanunot nái dé yíanolla buli ítarare Rohingya repatriation gorá nozaibó. Ítarar hátor mazé diya nozaibó. Ítara furafuri aijjó zedún niki ítara Ingila decór mazé Ingila aró oinno oinno group ókkol uçíyore ítarar loi din bodin mukabela gorér. Ítarattún zodi Ingila din bodin mukabela lorai nogorédde ói tákile Rohingya koumore Ingila repatriation gorí faribólla buliyóre ítarar torfóttun Ingila kucíc goijjé dé yíanore dahá zar. Ar Ingila becá beci Ingila ítarar torfóttun hoódde. Ar yar babote ziín niki Ingila ARSA dó ar Ingila Mondu ziín niki Ingila doini ar uttore ar ziyán niki ar Mondu Merula Háñcurata eçe ar Foira Bazar ikká becá-becí engilla ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre becá-becí engilla larái soler hoódde, onorá yó risác gorí só, joldittú joldi engilla añárar báiyaindór loiyóre, ar engilla zedún niki Ruáingga báiyain, Ruáingga hoilé báiyain, añárar zedún niki engilla Arkanor bútore zedún niki mujahide engilla Mog bagi loiyóre ham gorédde asé, ítarallá dua goríba. Ar yar babote zedún niki ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre larái gorér hoódde, yiáno zana zar. Ar engilla ARSAr torfóttun uggúa bái cóhid óiye, ar engilla Mog bagir torfóttun engilla becá-becí 25 zonor uore mora giyé, ar engilla 20 zonor uore gáli goijjé, kintu ancto zon foijjonto Mog bagire engilla ARSAye engilla ziañta dóri faijjé, ar ítarattún engilla Bormar thiañ 300 lakor uore kimot asé de engilla kissú sisbis ókkol ítara kobza gorí faijjé. ARSAr torfóttun ARSA membor ekzone engilla uggúa báiyore riport diyé de íntun añárar hañsé riport goijjé. Añárar bái íbar rikod gán, bois gán onoráre fúnai nofarir. Kiyólla íbar januore sefti notonor zoriya añárar hañsé foóñsaiye, añárar zubanottún Ruáingga koumor hañsé pec gorír. Añára kiyólla hoilé engilla ítarar torfóttun engilla januore sefti nai de yíanolla bóli ítarar onoráre bois kilip banai onoráre tulí dóri nofarir. Ar joldittú joldi engilla kintu Busidongor hárir modde yó añárar báiyain loiyóre Ruáingga, añárar zibá niki engilla ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre mukabala gorér hoódde, yiáno zana giyé, ziyán niki engilla Busidongor al uottún ziyán niki engilla Tombazar, ar engilla Fuloncang hoódde ziyán niki zaga asé, yiánor modde yó becá-becí ARSA loiyóre engilla Mog bagi loi 3 gónta foijjonto larái goijjé hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla íbar modde ARSAr báiyain engilla ekzonor dua cóhid nuó, eggúa bái engilla ekkána gorí gáli óiye, ar engilla Mog bagi engilla 40 zonor uore foijjonto ítarare mari félaiye hoódde yiáno. Ar ítara zin niki Mog ókkol moijjé, engilla Mog ókkol zaiyóre ARSA zonor zoriya ítara Mog bagire gári gorí ainné de engilla deikké de íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar engilla becá-becí zin niki engilla ar Bandorbonor modde ar Mog ókkole becá-becí engilla zin niki Bangladecor armilla buliyóre zibá niki hortal gorér, ar ítara hoódde añára Bangladecor armire nosai, armiye añárar zin niki Samma, Marma zin niki asé, engilla Murabaci zin asé, iínore engilla armir torfóttun añárare din bodin engilla mara-dara gorér, yiánolla bóli añára córhar Dhaktor Yunus ibá nosai, eén hoiré zasé, aññí yián añárar zaga, iín añára kobza goríyore, añára banaiyí de far iínore, eén hoiyóre Bangladecor hókumotoré engilla din bodin engilla becá-becí taráre engilla hélaf gorí bidhiyo ókkol tarálla dhimán ókkol gorér. Ar Bangladecor torfóttun ítarare joldittú joldi engilla ar noóile armi mari féler, noóile APBn fulic mari féler, ar engilla fablik loi zargói dóri dóriyóre. Yiánor modde Bangladecor hókumotor torfóttun ziyán niki engilla murar modde Mog ókkol asé de asé, ítarare engilla joldittú joldi ítarare honókkan ekcon luwa foribó. Zodi ekcon zodi joldittú joldi loi nofaré dói tákile, India loiyóre, Bangladec loi, Mog loiyóre, zin niki engilla ar Amerikanor bol loiyóre, hámaha Bangladecor modde ítara becá-becí mara-dara goríbo, ar engilla Ruáingga ókkolore yó ítara Citang lóti hámaha ítara zibá planning gorér Moge, ar plan íbar modde hongila óile Bangladecore engilla zin niki Citang baci asé, ikkáttu lóti ítara hámaha Moge hámaha maribó de yián ítara aijja complete ciyar gorí félaiye. Aijja kiyólla hoilé Bangladecor torfóttun Ruáinggare hátot loiyóre zin niki engilla yutor fuain ókkol asé, ítarare Mog hoóde iínore furaibólla buliyóre Bangladecor torfóttun Ruáinggare furafuri saport gora foribó. Ar ítara becá-becí engilla kissú Bangladecor midiya ókkole zane de, hámaha Bandorbonor modde ze Mokkín asé, ítara hámaha Bangladecor hókumot loiyóre larái goríbo. Ar kiyólla nogorédde Bangladecor hókumotor modde ar zin niki engilla Marma, Samma, zin niki Mog ókkol asé de asé, ítara Bangladecor hókumotor modde asé de yiánolla buli Bangladecor hókumotor torfóttun ítarare lari nofarer, ar ítarare honókkan goríbolla Bangladece lastaiyó nofaré buli hoiyóre engilla uggúa midiyar modde leikké de yíanttún zana giyé. Báiyain, ebela hoódde añára ziín niki engilla Bangladecór modde añára 8-9 bosór táki aiyír. Aijja añáráre Ruáingga koumoré becá-becí engilla Mogor folosí loiyóre, añárar ziín niki íngila Ruáingga fuain ókkol asé, ítararé Bangladecór hókumotor torfóttu kessú erest goijjé, ar kessú íngila ziyólot gólai diyé. Ar yíanolla bóli kessú Ruáingga fuain zodi táito bóli, Arkanor bútore góliyoré ham goittó bóli, bála bála Ruáingga fuainde Mog ókkol loiyóre hámaha din bodin mukabela gorí faittó. Ar yár baabute ziyán niki íngila ekkán córiya asé, yíanor modé kessú íngila Bormattún Bangladecór ekule hodún thebelet ókkol ar hodún sisbis ókkol Bangladecór modé cóco dóri goríbolla bóliyoré ítarar torfóttun íngila sisbis ókkol íngila fargaráiye dé ín Bangladecór BGBr hát modé dóra háiye dé yíano zana giyé. Ar yár baabute ziín niki íngila Bangladecór modé ziín niki íngila idara ókkol, ítara kessú íngila becá-becí dhimán goijjé, ar ziín niki íngila Bangladecór hókumote ar ziín niki ítarattún nafórot lage dé íngila ham ókkol idara ókkole goijjé dé yíanolla bóliyoré Bangladecór hókumote ar íngila idara ziín niki asé ítararé dóra giyé. Ar ítarar torfóttun ar ziín niki thebelet ókkol, oinno oinno hóraf sis ókkol, idaraye, idara ókkol hoódine ítara becá-becí malfottor oinno oinno zagar modé sefalai goré dé yían dóra háiye dé Bangladecór hókumotor torfóttun íngila añctho nozonor uore ítararé erest gora giyé. Eén hoiyóre uggúa midiyar modé leikké dé íntun zana giyé. Kiyólla hoilé amata añárar ziín niki zibá niki Bangladecór modé zibá niki íngila Dil Muhammod PRC organization asé, ibár torfóttu kemor bútore ham goijjé. Ar ki ham goijjé hoilé kemor bútore Ruáingga zeto dhilla gurúp kemor bútore accíl, híin beggúnoré becá-becí ítarar torfóttun íngila uggúa ki goijjé, cánti goijjé, ar ítararé ekói milai diyé. Ar tóile Dil Muhammod Hudi báiye Arkanor bútore ehón ziín niki fuain ókkol, mastor ókkol dawot diyé, moloi ókkol dawot diyé, ekzonó táki nofaribá, íbar torfóttu mitingor modé ziín niki íngila ham gorér, íbaye koumor ham goijjé, yían añáráttu furafur báiyain íbaré saport goró, íbaye noóile kemor bútore hongila maramari, hongila becá-becí guli fúçafúçi, manúic ek dinor modé añctho, nozon, 10 zon íngila moittó dé. E zagar modé aijja uggúa kemor bútore becá-becí manúicor dóradóri nái, Bangladecór hókumotor torfóttun ar uggúa manúicor kidnap gora nái, ar uggúa guli maraiyó nái. Yíanolla bóliyoré aijja íbaré becá-becí kemor maa-bóinainde cúkuriya gán adai goijjé dé yíano zana giyé. Ar Mog ókkole becá-becí íngila dhimán gorédde Bangladecór hélaf goríyoré VDP ókkol bair gorédde, Bangladecór hókumotor torfóttun ítararé zoldittú zoldi ekcon loibá bóli añárar torfóttun acá gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.